sidadaun ne'ebé maka preokupasaun públika iha ne'ebé pode iha rezultadu investigasaun ne'ebé ke sai ba públiku hodi nune'e bele konvense sosiedade. Tanba ne'e maka parte família i iha audiénsia ou audiénsia nafatin hato'o sira-nia ezijénsia, hodi bele hetan justisa ida ba kazu. Tanba ne'e mak kona-ba ezijénsia saida maka parte família ho mós juventude sira ezije, mai ita bá akompaña konferénsia imprensa mak sai iha rezidénsia Matebian. Komunikadu imprensa. Tuir kronolojia iha dia 1 de setembro 2022, membru PNTL na'in haat mai halo kapturasaun ba ami-nia alin Matebian, José Bernardo, mais ou menus tuku 12 meiudia. No PNTL hirak ne'e rasik sei hato'o ba família Matebian katak imi tau konfiansa ba polísia. Imi-nia oan ou alin ne'ebé iha kantor polísia, ami prontu garante imi-nia oan ou alin nia vida. Hafoin membru PNTL hirak ne'e lori ba halo prosesu investigasaun hodi detein iha sela polísia Caicoli. Iha oras tuku 7 liu minutu 20 kalan, alin Matebian nia família bá vizita. Derrepente de'it, ami haree karreta ambulánsia para ona iha estasionamentu edifísiu eskuadra polísia oioin. Perguntas mak ne'e: bainhira ema ida mate, la bolu uluk família hodi informa, maibé bolu uluk ambulánsia mak mai. Ne'e tanba saida? Ami juventude Audian sente laran taridu no triste tebes bainhira ami rona katak ami-nia alin mate ona iha sela laran. Deskonfia katak ho tara an. Ne'e ami juventude Audian konsidera la razoavel ka la loos. Imposivel ami-nia alin bele tara an. Será ke polísia sira ne'ebé halo kontrolu ba sela de detensaun no piket iha loron ne'ebá bá tiha ne'ebé mak ami-nia alin ne'e bele tara an to'o mate? Ami juventude Audian konsidera la razoavel. Ho ida-ne'e, ami família no juventude Audian insiste no afirma hanesan tuirmai ne'e. Primeiru, husu ba Komandu Polísia Distritál Dili atu fó serteza loloos ba ami juventude Audian no família katak loos duni ka lae, ami-nia alin ne'e mate tan tara an. Segundu, se ami-nia alin ne'e mate ho tara an, ami família juventude Audian ezije atu loke kámera CCTV atu hatudu fatus ne'e klaru ba ami alin ne'e mate. No investiga membru PNTL hirak ne'ebé piket iha loron ne'ebá, husi komandante to'o nia membru sira. Terseiru, karik tuir duni polísia sira dehan katak kámera CCTV avaria no taka malu ba kazu ida-ne'e, ami juventude Audian deskonfia boot ba polísia sira. Karik sira mak baku mate ami-nia alin. Husu ba Parlamentu Nasionál no governu atu hatuur loloos regulamentu ou lei hodi regula membru PNTL ka sé de'it bainhira kaptura juventude ou suspeitu bá iha sela, husu atu labele halo torturasaun ka baku iha sela detensaun, atu nune'e evita kazu ne'ebé hanesan mak mosu fila fali. Sinku, ami juventude Audian husu justisa ne'ebé maka transparente no loloos ba ami-nia alin ne'e mate. Sestu, ami husu ba autoridade seguransa sira, favór, sai hanesan lutu ba ami povu, la'ós sai fali hanesan kro'at ba povu. Obrigadu. Audian, data de 3 de setembro de 2022. Portavós Juventude Audian. Obrigadu. Bom, ha'u-nia pergunta, bom, ohin hatete katak iha, molok atu bá iha parte PNTL, polísia na'in haat mai ne'e hodi kaptura alin karik, ba vítima ne'e, karik kazu saida maka husi parte polísia mai iha parte kaptura vítima ne'e rasik? Iha kazu ne'e iha kalan ne'e sira konflitu uitoan. Iha problema ki'ikoan ida. Iha bairru viziñu sira ho sira mak problema, konflitu problema. Duni manu tama mai. Ami alin Matebian mak lori ema ne'e sai bá, lori sai bá. Lori sai bá, to'o langsung sira baku kedas ami alin Matebian. Sira baku depois sira sudah hakarak dehan tuku malu. Maun nia hakarak dehan tuku malu. Diante empat mata, tidak hakarak empat mata. Ha'u-nia alin só dehan hanesan ne'e, ha'u lakohi ida, maun boot loos lalika ida, maun dari be lalika. Depois iha nia kolega ida mak obriga dehan hanesan, lae, husik ba, nia hakarak ne'e husik ba, tuku malu ba. Ho ida-ne'e sira tuku malu, mak ha'u-nia alin tuku nia monu tun, nia monu tun. Depois langsung nia ladún sadar uitoan. Ha'u-nia alin sira rasik, ho sira kolega sira soran ne'e rasik, lori kedas ba ospitál. Lori kedas ba ospitál. To'o iha 12 horas ida mai kaptura ha'u-nia alin, la iha surat ida. La iha surat ida, mai kaptura ne'e la iha surat ida. Derrepente kaptura. Obrigadu. Karik oras ne'e ba iha rezultadu autópsia husi parte saúde, só sai ona autópsia? Seidauk, seidauk, seidauk. Ami família hein rezultadu husi autópsia. Entaun, prosesu justisa hala'o ona, maibé ami sei hein husi justisa nian. Ema ami família sei hein to'o agora. Matebian bainhira mak sei halo? Aban misa 3 horas iha Bekusi, halo mós iha Bekusi. Ya. Oke, se la iha be rezultadu ka ba prosesu ruma ba ita-boot sira-ne'e, oan ne'e saida mak sei halo, mais ou menus? Ami sei tenta nafatin. Sei tenta nafatin. Buka lia-loos. Karik ita-boot sira-nia ezijénsia duni ba rezultadu autópsia ne'e, fó ba família ka, atu hatudu ba iha públiku atu hatene? Ami hakarak públiku hatene. Para labele akontese tan ba joven seluk. Hotu ona iha ha'u-nia alin, tara iha tala, iha sela laran ne'e hotu ona iha ha'u-nia alin. Labele ba tan joven sira seluk. Obrigadu. Antes ne'e iha problema ka, só problema mak baku malu ne'e mak ba sela ne'e de'it ka? Sin, problema ne'e mak baku malu mak ba sela.